Lai bapatimbang baliak lo, Yah. Tapi kok tipak ka badan diri kini, Yah, bak umpamo urang makan buah simalakamo, Yah. Baa tu? Ka pai marantau lah, Yah. Takana lo iko tibo di rantau tu ibo ati pulang. Takana amak di rumah. Tapi anak surang tungga babeliang, Yah. Beko tibo di rantau, amak jo ayah susah di rumah, baa caro, Yah? Nyo ndak paralu dijawek kini. Inok manuangan dulu, pikia-pikia sahari duo hari ko. Tolong ayah cek lu, taranak tadi di ma lah nyo kini ko? Kabau, itiak di ma nyo kini? Tolong pai calian ayah ka malanjuikan maluka ko saketek lah. Iyo. Nah. Lah, bi kopi, cek. Ah, beko sambuang dia. Woi, Mariang. Orang minta, Bang. Mariang deh. Dia lagi mundur malam. Lagi banyak ni, Bang. Camak lah, Bang. Beko amang tanyo, dia batanyo dulu, lai runduang malam. Lai. Lai ndak jadi pamadek labuah nagari, Jang? Ndak rundo, Bang. Adik, Bang, lah cokong atu adik rundo, Bang, mah. Amak lah, Bang, ya. Amak juo ang tanyo lai. Ang asiang parangai ang kini nampak dek den. Dek ang. Awak mangecek apo samo amak tang? Awak nak kuliah. Ndak buliah dak, Bak, tu. Ah, kini awak baliak rundo, Bak, katai-katai lo itu. Bak, ndak kasiang awak, Bak, tu. Bak, kuliah. Lai batanyo ang ka diri ang, kuliah ang ko bantuak iko? Ha? Pulang pagi, alasan rundo. Pulang mintak makan. Sudah tu mambegak-begak. Manga awak namo? Awak kan salah tu ari tu, Bak, emang. Yo, salah parangai anu ndak barubah-rubah. Elok niaik awak kuliah lah. Banyak kecek awak, kawan. Manjawek, kamu dek kuang ka kuliah yang manjawek kecek den juo. Dalam buyang ko lai ko. Woi! Alun salasai den mangecek lai. Malawan ang.